Чӑваш Енре юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Шупашкарта харӑсах 3 пӳрт хута кайрӗ. Ырӑ улшӑнусене нумай ҫул кӗтнӗ ҫӗршер ҫемье хӑтлӑ хваттер уҫҫисене тивӗҫрӗ. Ҫак вырӑнта иртнӗ ҫулсенче хыт-хура кашланӑ. Халӗ кунта 9 хутлӑ кирпӗч ҫурт мӑнаҫланса ларать. Строительсем ӑна ҫур ҫулта туса пӗтернӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 49-мӗш ҫурт ку тӑрӑхри тата ытти кивӗ пӳртсенче пурӑннӑ 198 ҫемьене йышӑнма хатӗр. Пӗрремӗш хут уҫатӑп. Елена Палытова чылай ҫул Пиравӑрҫӑсен урамӗнчи юхӑннӑ ҫуртра пурӑннӑ. Тинех ҫӗнӗ хваттер уҫҫине алла илме пултартӑм, тет савӑнӑҫлӑ хӗрарӑм. Ой, мӗнле хитре. Мана килӗшет. Хваттерте нимӗн те тӑвас ҫук, кӗр те пурӑн, ӑшши те, шывӗ те, газӗ те пур. Туалетпа ваннӑй пӳлӗмӗ те хатӗр. Мӗнле кунта хитре, маччасем питӗ прям шурӑ, алӑксем мӗнле хитре, урасем мӗнле прям хитре. Савӑнса пӗтермелле мар. Ман даже сӑмахсем ҫук. Питӗ телейлӗ, прям лайӑх мана. Ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫакансене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. 30-40 ҫул юхӑннӑ пӳртсенче пурӑннӑскерсене ӑнӑҫу сунса хваттер уҫҫисене пачӗ. Халӑх тӑнӑҫлӑхӗ влаҫшӑн чи пахи пулнине каларӗ. Телейне кӗтсе илекенсем вара кун пек ырлӑха ӗмӗтленме те пултарайман теҫҫӗ. Малтанхи квартирӑнче унта шывпа урама тухмалла пулнӑ, туалет тухса кӗме, урама тухса кӗмелле. Стирать тӑван, шу урама тухса тӑкан, ни канализаци ҫук, газ пулнӑ, свет пулнӑ, отопление, все, ытти урӑх ним те пулман ӗнтӗ. Ну, ялти пурнӑҫ ҫул. Савӑнатпӑр эпир обязательно, унсӑр никак пулмасть савӑнмасӑр. Ку тӑрӑхрах Париж коммуни урамӗнче 242 хваттерлӗ тепӗр ҫурт хута кайрӗ. Ӑна та юхӑннӑ пӳртсенчен куҫакансем валли тунӑ. Ҫавӑн пекех Ленинла комсомол урамӗнчи 37-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче те чылай хваттер хатӗрленӗ. 40-мӗш ҫулхи постройкӑра пурӑнса малтан халь кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Питӗ хитре ҫурт. Пӗтӗмпе балконсем те даже застекленные. Парковка питӗ аван. Детская площадка та пур. Ну, веҫех. Мӗн кирлӗ пурӑнма, лайӑх пурӑнма. Веҫех пур. Тата пуҫ пурне те. Пурте васкаса ҫак ҫӗнӗ хӑтлӑ квартира ҫӗнӗ тума куҫма пурте васкатпӑр. Хӑвӑртрах-хӑвӑртрах куҫса ҫӗнӗ хваттерте ҫӗнӗ пурнӑҫпа ҫӗнӗрен лайӑх пурӑнма пурте пуҫласшӑн. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 2013-мӗш ҫултанпа 13 000 ҫын хӑтлӑ хваттере куҫнӑ. Ҫак тӗллевпе республика тата федераци хыснисенчен пӗтӗмпе 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Авариллӗ тата юхӑннӑ пӳртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарас ӗҫ ҫакӑнпа вӗҫленмест-ха. 2018-мӗш ҫулта ҫӗршыв правительстви ҫӗнӗ проект хатӗрлет. Ӑна йышӑнсан кивӗ ҫуртсенче пурӑнакан ытти ҫемьесем те хӑтлӑ хваттерсене куҫма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Павел Ритков.